Goût a rit petra eo ur c'had? Petra eo ur c'had? Ur c'had zo evel ul lapin met gant daoulagad un tammig brasoc'h. Daoulagad? Ha daoulagad drol un tamm, biglouch un tamm. Divskouarn brasoc'h. Ah, oh, divskouarn, divskouarn. Oh là là, evel-just. Divskouarn kalz brasoc'h eget ul lapin. Ha redek a reont buan. Setu neuze an istor m'on o vont da gontañ deoc'h gant François Gael zo un istor ha ba ma ket pell deus bro e Iwerzhon e oa. Ya. E Bro-Iwerzhon e veve ur vaouez hag ur paotr a oa kozh a-walc'h hag a veve asambles. Ar paotr oa Diarmuid e anv hag ar vaouez oa Rose. Hag an daou oa o vevañ asambles met n'o doa ket a vugale. Ha ne oant ket gwall binvidik anezhi. Ret e oa dezho, enfin d'ar paotr, mont war an taouarc'heg, gouzout a rit petra eo an taouarc'heg pe an taouarc'h? E Bro-Iwerzhon n'eus ket kalz a koad evit ober tan, neuze ret eo mont da glask taouarc'h, tourn. Neuze an tad a droc'he an taouarc'h evit ober tammoù bihan da werzhañ war-lerc'h. Ha mod all un doare all evit druañ un tammig ar soubenn a oa lakaat gedon pe kig, kig gad. Neuze Diarmuid a lakae pechoù evit tapout gedon un tammig partout tro-dro an ti. Hag ar roz, ba ar roz, ba ober a rae war-dro an ti, ha klask a rae lakaat pato met oa ket aes peogwir n'eo ket gwall pinvidik an douar ba Bro-Iwerzhon. Ha mod all, ba kas a rae ar saout da zebriñ brug met mod-se e tremene an devezhioù. Met nozvezh 'Pad ar goañv, e miz Kerzu, e oa fall an amzer hag an erc'h oa o tont hag aet e oa Dermut da glask gedon ur c'had bennak da vefe bet tapet 'barzh ar met ne oa gad ebet. Tout an ar pechoù oa gollo. Ha an erc'h a groge da da vezañ tefoc'h-tevañ ha eñ a soñje Kollet ma hent ganin. Ne gavin ket hent neuze ha matrez e varvin amañ, 'kichen neuze peogwir eo kollet ma hent ganin. Ha 'kichen Diarmuid deuet e oa ur c'had, ur c'had gwenn. Diarmuid, kollet out? Ya, kollet on, ha n'ouzon ket penaos ober evit distreiñ d'ar gêr. Selaou mat. Me zo vont da gas ac'hanout betek da di, met ret e vo asantiñ. Nompas kemer gedon ken betek fin da vuhez. Ha Diarmuid oa ken nec'het Lavaret en doa diouzhtu, ya, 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 a-du on, ne dabin ket gad ebet ken. Mat. Un eil tra. Diarmuid, petra eo het kerañ an dra a pije c'hoant da gaout ha n'ho peus ket? O, lavaras Diarmuid, me 'm eus ket a vugel, ha pa vin marv ne vo hini ebet o serriñ ma zaoulagad, neuze trist on ha plijout a rafe din. Goût a ran on kozh bremañ met plijout a rafe din kaout ur bugel. Rez ket bet Diarmuid, distro d'ar gêr. A-benn nav miz pe vo ur bugel en ti. Oh, met arabat dit lâr mann ebet da Roz, komprenet 'peus? Mut! Arabat, ur sekred etrezomp. Ya, ya, ya. Ha setu penaos e oa aet Diarmuid betek e di buan-kenañ, 'benn ar fin e oa tost-tre. Hag erruet 'barzh an ti, Roz oa nec'het, met pelec'h e oas-te? Peus ket petra 'peus graet? Oh, netra, netra, met ret eo din prometiñ ne vo ket tapet gad ebet ganin gwech ebet biken. Ya, ya, giz, giz, giz paotr, ya, ma blij dit, kudenn ebet. Ha tamm-ha-tamm e oa kof sec'h peogwir e oa treut-tre ar roz, o vezañ ront, ront gant ur babig e-barzh. Ah, Diarmuid oa koutant da gaout ur bugel, kanañ a rae a-hed an deiz hag e rae gant un tamm koad ur gavell evit ar babig hag an devezhioù a zremene hag e oa laouen ken-ken ha ganet ar babig. Neuze pedet oa bet tout an dud giz veze graet e Bro-Iwerzhon gwechall. Bet oa an amezeien oa deuet, ar vugale, ar re gozh, tout an dud. Ha tout an holl a rae oh brav eo babig, oh ba... Hag ouzhpenn war an daol e oa ur bern traoù da zebriñ. Hag e oa an alkool a vez evet 'ba Iwerzhon, a zo tost ouzh ar whisky. C'est whisky. Whisky. Poutine. Poutine a zo un doare whisky marc'had-mat graet gant an dud quoi. Met ne oa ket a-walc'h a voutailhadoù poutine war an daol. Ha bet oa teir maouez komeret o sell an eil ouzh eben. Drol eo ar babig, 'gavis ket? Treid hir, hir, hir gantañ ha treut, treut, treut sur a-walc'h. N'eo ket ur babig 'vel ar re all. Eh, Diarmuid! Serret hon eus, ale, ro deomp un dra bennak da evañ! Hag ar roz, klevet he doa ar pezh o doa lavaret. Eh, petra 'lârit? Ha da vab, kuent gant treid bras e vo graet outañ! Oh, Diarmuid, kas anezhe kuit, ar merc'hed-se zo me o kontañ a reont forzh petra! Hag ar merc'hed, ar maouezed o deus kemeret ur voutailhad poutine roet gant Diarmuid hag a zo aet er-maez. Un tammig o vrosigellat, ne oant ket gwall gwall sklaer o spered dezhe. Ar maouezed zo aet kuit, met anv Kuelt gant treid bras, Kuelt en iwerzhoneg adal strizh, a zo chomet. Ha tout an dud a rae goap outañ. Karet e oa gant e dad, gant e vamm, met er gêr e oa mat an traoù. Met ur wech erru er skol, tout an dud a rae goap outañ. Ar paourkaezh paotr oa atav, Ha ha, gwelet 'peus, Kuelt gant an treid bras, ha ha, gwelet 'peus! Ha diaes e oa dezhañ bevañ gant ar baotred all. Met daou dra a oa aes dezhañ. Ar redadeg, pa veze ret redek, kuelt a oa atav an gentañ, met pell dirak ar re all. Redek a rae, met buan, buan-kenañ. Hag un dra all oa ar vazh-kamm. Gouzout a rit petra eo ar vazh-kamm? Ur vazh evit c'hoari hockey. Gouzout a rit an hockey sur glace pe hockey bro... Se zo ur c'hoari kozh-kozh a veze c'hoariet gwechall 'ba Breizh ivez. Ha neuze n'en doa ket afer da gaout un tamm koad gant un dra kamm peogwir e oa troad Kuelt ken bras. Da c'hoari a rae gant e, gant e droad atav hag e oa trec'h bewech, met mod all stert oa evitañ. Neuze, kavout a rae gwelloc'h labourat en taouarc'heg gant e dad. Hag un devezh, un devezh, gwelet 'noa ur c'had tapet gant ur gerel. Goût a rit petra eo ur gerel? Une belette. Pe un fouilh. Tapet. Ha neuze ar c'had a oa gant ba beg ar gerel. Oh Kelt! O redek, o redek, o redek evit saveteiñ ar paourkaezh gad kemer ar c'had gantañ. Met ar gerel 'na tufet, paf, ba lagad ar paourkaezh. Kuelt. Ha kuelt ne wele netra. Me ar c'had e sell 'barzh ma skouarn 'ma un eoul burzhudus ha lakaet war lagad Kuelt e wele en-dro. Ha mod-se e oa bet savetet, met ar c'had o lavarat da Kuelt diwall, diwall mat, peogwir ar gerel a zo ul loen fall. Dont a raio en-dro fenoz ha ne ma ne vo ket kad kas bered ganit evit marv fenoz. N'eus nemet kazh bered a zo gouest da lazhañ ar gerel pe da lakaat anezhi da vont kuit. Ha setu aet eo kuelt betek ti Berc'hed hag a-raok gwelennus. Ur jar, goût a rit? Ar pegoulz 'vez lâret jar. Goût a rit, Suzanne? Tu vois? Gwazi les oa, mais noa. N'eo deus kavet ur jar pe ur wazienn? Pegiz 'vel ar un oa, un chapon, ganeoc'h? N'eus ket, ne vern. Neuze, lâromp ur jar, ur pezh mell oad bras, ha neuze, bet oa ul louarn gant ar jar bras ba he beg, ba he beg. Setu kuelt o redek, o redek, o tapout ar jar gantañ hag o reiñ ar jar da Vered. Ha Bered, oh kuelt, pegen jentil out, ha trugarez dit e vo debret ar jar e Nedeleg. Neuze, me zo prest da reiñ dit tout ar pezh po roan da gaout. Oh, me 'mije c'hoant da gaout ho kazh Ma c'hazh, kudenn ebet gallout a rez mirout ar c'hazh 'pad 15 ma 'peus c'hoant. Non, just an noz-mañ. Hag eñ o kemer ar c'hazh hag o tistreiñ d'ar gêr. Hag aze, war ar gwele, gant ar c'hazh, o flour ar c'hazh, e oa rotoz. Ha ret e oa klevout ur sonenn, ur ganaouenn a veze kanet gant Denise Lefranc gwechall ha gant Anne-Marie Colomer bremañ, hag a zo war un ton jabadao. Me 'm eus bet ur c'hazh-kroz gant daoulagad ha pikouz. Me 'm eus bet ur c'hazh-kroz gant daoulagad leun a bikouz. Konververont, konververont, kolivet, kolivet, Konververont, konververont, kolieraou, ridet. Me 'm eus graet gant toull-dibenn ur pofer 'vit ober soubenn. Me 'm eus graet gant toull-dibenn ur pofer 'vit ober soubenn. Konververont, konververont, kolivet, kolivet, Konververont, konververont, kolieraou, ridet. Konververont, konververont, kolivet, kolivet. Konververont, konververont, kolieraou, ridet. Hag aze, oh, ar gerel oa o tont. tont 'barzh ar gambr, o lammat war ar c'hazh, ar c'hazh o lammat war ar gerel, ha 'pad un eurvezh e oa an daou o stourm, o emgann, bet e oa blev ar c'hazh, blev ar gerel, ul lagad, gwad war al leur, oh, ur spont! Ha goude un euriad, aet eo kuit ar gerel. Mar paourkaezh kazh, mank a rae an hanter deus an dent, blevenn ebet ken neblec'h, ha lost oa hanter torret. Met dre voneur e oa chomet un tammig eoul gant Kuelt. Ha neuze frotet korf ar c'hazh ha deuet en-dro ar c'hazh brav gant an dent, al lost brav, hag aet e oa kuit. Ha setu 'pad bloavezhioù Kuelt 'na sikouret loened, sikouret loened a bep seurt, loened an ti, an ti-feurm, met ivez ar gedon evel-just, ha tout al loened a oa hegaset gant ar chaseourien. Goût a rit a oa o redek partout gant kord de chat, to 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 to, ha Kuelt oa atav o sikour al loened. Met pa oa 20 vloaz, ar c'had gwenn zo deuet en-dro da welet Diarmuid. Diarmuid, ya, petra zo? Lavaret 'moa dit 'pije ur mab. Ya? Eh ben, 'benn ur sun 'vi marv, ret e vo kas dit en douar. Ha bez 'vo kuit o giz 'moa lavaret dit. Oh non, met re abred eo, me 'meus ket c'hoant mervel diouzhtu. Ah, mod-se 'ma. Ha ret e vo dit lâr ar wirionez da Roz a-raok mont kuit. Ya, ya, mat eo. Met kuelt a vo maleurus ne vo na dad na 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 vamm. Ret ket bet evit kuelt. Kuel a zistroio ganeomp ha kalz serrusoc'h e vo ganeomp. Ya, ha setu penaos en doa kontet Diarmuid tout an afer da Roz, ha Roz oa ken souzet, chomet e marv war an taol. Hag ur sun war-lerc'h, Kuelt 'neus serret daoulagad e dad. Ha diboe ma sur a-walc'h Kuelt o redek e taouarc'heg, ha deoc'h-c'hwi da ziwall memestra peogwir pa vez sellet ouzh ur c'had, n'ouzon ket hag-eñ 'peus merzet met loened drol int. Gouest int da sell ouzhoc'h ha marteze e lârin deoc'h un dra bennak un devezh bennak. Echu war an ti da lenn, lost ar big war an draezhenn.